فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Багъалы муслиман джамагъат, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва саллам джашауундан, Файгъамбар да, Аллахны саламы болсун анга, сахабала да Меккагъа келиб, Мекканы ачханларын айтхан эк. Ахыр айтханыбыз, Билал, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, буйрукъ бериб, Кябаны башына миниб, Билал азан айтхан эди. Аны ызындан не этеди Аллахны келечиси, алейхиссалату вассалам? Эм биринчи Умм Ханиге барады. Умм Хани кимди? Алини, радыяллаху анху, эгечи. Анга барады, алайда намаз къылады. Ол намазны юсюнде алимле тартыу-созуу этгенле, духа намазмы болгъанды, огъесе Аллахха шукур этген намазмы болгъанды деб, намаз этгенди. Файгъамбар да, алейхиссалату вассалам, намаз этгенден сора ол Умм Хани айтханды да, къайын атасы бла къайын анасын кесини юйюне джыйыб, эшигин джабыб тургъанды. Али, радыяллаху анху, ёлтюрюрге келеме дегенде, неме, эгечин, къайынларын, эшиклерин джабыб, аманат бериб, сора Аллахны келечиси келгенде: «Эй Аллахны келечиси, къайын атам бла къайын анам, аманат бергенме былагъа», — деб. «Сен аманат бергеннге биз да аманат беребиз, Умм Хани, киши тиерик тюлдю алагъа», — деб, алейхиссалату вассалам, алайдан чыкъгъан этеди. Ол кюн Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сахабалагъа айтхан этгенди: «Сегиз эр киши бла тёрт тиширыу, алагъа аманат джокъду», — дегенди. Юйлеринде кириб эшикни джабамылла, Абу Суфьянны юйюне кирибми бугъуналла, межгитни ичине кирибми бугъуналла, сегиз эр киши бла тёрт тиширыуну къалайда тутсагъыз да, алыб келиб, ёлтюрген этерик, ну, башын тюшюрлюкле деб, алай айтхан этеди. Ала кимле болгъалла? Эм уллу джаулары динге, Файгъамбаргъа, муслиманлагъа аман айтыб тургъан. Аланы ичинде болгъанды Икрима, Абу Джахилни джашы. Алай а ол къачыб кетгенди, юй бийчеси динни алыб, юй бийчеси аманат бериб, артдан Икрима да динни алгъан этгенди. Аланы ичинде болгъанды Вахши ибн Харб, Хамзаны ёлтюрген. Ол да Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, Меккагъа келгенди деб эшитгенлей, къачыб кетгенди Тоиф таба. Артдан бир кесекден хапар эшитсе, Аллахны келечиси дин алгъаннга тиймейди деб, не уллу гюнах этген эсе да, не уллу хата этген эсе да, дин алгъаннга тиймейди дегенни эшитгенде, талай бир джёнгери бла бирге келиб, сора Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, аллына сюелиб, ма былай, Файгъамбар кёзлерин кёлтюрюб, мунга да къарагъынчынга дери, «Ля иляха илляллах, Мухаммадур Расулуллах», — деб, «Динни алдым, Аллахны келечиси», — деген. Сора Файгъамбар да башын бери кёлтюрюб къараса, Вахши айтхан: «Сен ол Вахшимисе?» — деген. «Хо», — деген. «Хамзаны сенми ёлтюргенинг?» — деген. «Хо», — деген. Сора «Хапарын айт», — деген, хадисде келеди. «Олтур да хапарын айт, къалай болгъан эди», — деб. Сора ол Вахши хапарын айтхан этеди да, былай да былай, Ухудда келдим, былай да бугъундум, былай этдим деб, ол Ухуд къазауатда айтханыбызча, алай этиб ёлтюргенем десе, Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, айтханды да: «Бюгюнден сора мени кёзюме бир кёрюнме. Динни алдынг, дининг къабыл этдик, муслиманлыса, бюгюнден сора мени кёзюме бир кёрюнме», — деб, ол Вахши немеден, Файгъамбарны, алейхиссалату вассалам, кёзюне кёрюнмейин, Меккада болгъан сагъатда Меккадан чыгъыб кетген этгенди. Аны кибик болгъанла талай, ичлеринде бир поэт да болгъанды, ол да къачыб кетиб, Файгъамбаргъа ма алай айтыб тургъан. Артдан динни алыб, Мединагъа келиб, «Эй Аллахны келечиси, динни алдым», — деген, талайын, ол башчыларындан ол айтылгъан сегизни талайын ёлтюргенле, ол тиширыуладан да экисин ёлтюргенле, экиси динни алгъанла. Ол эки тиширыуну бири динни алгъан кимди? Абу Суфьянны юй бийчеси Хинд. Анга да алай болгъанды. Аны къалай да болса тутсагъыз деб, ну, ол динни алгъан этгенди. Динни алгъанда Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, ол тиширыугъа да тиймей къойгъанды. Меккадан къачыб кетгенлерини ичинде Сафван ибн Умайя да болгъанды. Умайяны джашы Сафван. Файгъамбар, алейхиссалату вассалам, анга ол затны айтмагъанды. Ну, Къурейшлени башчысы болгъан себебли, кесине къоркъуб, ол да къачыб кетиб, Джиддада кемеге мине тургъан джеринде ызындан джетиб, къой, бери кел, сеннге аманат берликме деп, аманат берип, ол да артдан ислам динни алып, муслиманлагъа да, ислам диннге да хайыр келтиргенди Икримача. Экинчи кюн Файгъамбар алейхиссалату уассалам адамлагъа чыгъып айтханды ауаз: «إن الله حرم مكة يوم خلق السماوات والأرض», — деп. Аллаху Тагъала, дейди, Мекканы джерлени, кёклени къурагъан кюн харам этген эди, дейди. Харам, дейди, Меккада къан тёкген, уугъа баргъан, тереклени джыртхан, сындыргъан, ол затла харам элле, дейди. Меннге эркинлик берилген эди, дейди. Мекканы ачханымда бир сагъатны ичине ол немелени, Мекка муслиманлагъа къаршчы турлукъланы тохтатыргъа, аны бла джабылды, дейди. Бюгюнден сора къыямат кюннге дери ачыллыкъ тюлдю ол зат, харамды Меккада къан тёкген деп, алейхиссалату уассалам алай айтханды. Алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам Меккада, айтханыбыз да, 19 кюн тургъанды. Кюнлени биринде Файгъамбар алейхиссалату уассалам эшитгенди ансарланы, Мединаны ахлусун эшитгенди, будах болуп бир-бирине хапар айта тургъанла. Мекка ачылды, Файгъамбарны туугъан джери, Аллахны эм сюйген джери. Энди былайда къаллыкъ болуп, биз ызыбызгъа кесибиз къайтырыкъ болурбуз деп, алай сёлеше тургъанларын эшитсе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам келеди да айтады: «Эй ансарла, — дейди, — сиз къайсы ёзенде болсагъыз, мен ол ёзенде боллукъма. Сиз къайсы джолда болсагъыз, мен ол джолда боллукъма. Мен сизденме, сиз да мениласыз», — деп, саллаллаху алейхи ва саллам, алагъа алай айтып, аны ызындан бир терекни къатында олтуруп, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, Омар да тюбюрегинде олтуруп, сакълаучуча. Сора ол Меккадан адамла келип, Файгъамбаргъа динни алып, ант этип, тынгыларгъа, ислам динге бойсунургъа къол тутуп баргъан этелле. Эр кишилери Мекканы бошаса, алай этип, тиширыулары келет. Тиширыуланы ичинде ол Хинд деген да келет, бай бетин да джабып, танымазча. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къол тутмагъанлай тиширыуладан да ант алат. Ант алгъанны ичинде аллай неме да болат. Урламазча, зина этмезча, сабийлерин ёлтюрмезча. Ол сагъатда айтханды да Хинд: «Биз а ёсдюрген эдик сабийлерибизни, ёлтюргенле уа ёлтюргенле», — деп. Бадрда ёлгенди да бир джашы Хиндни. Сора Омар радыяллаху анху кюлген этгенди да, келмеге эди, келсе, ёлмей не этерик эди деп. «ولا يأتين ببهتان», ётюрюк, алдаукъ джюрютмезча деп, ол затын да неме этип, тиширыула да Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам ант этип, ислам динни алып чыкъгъан этелле. Айтхан эдик, Рамадан айны ал джанында башланнган эди ол. Бютеу Рамадан айны Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Меккада турады, 19 кюнню ислам динни юретеди. Эм да ашырады сахабаланы, биринчиси Халид ибн Валидни ашырады Уззагъа. Уллу немелери болгъанды да, тейрилери. Тейрилери кёп болгъанды. Мекканы ичинде тейриле, Мекканы тёгерегинде тейриле, хар адамны юйюнде тейриси. Ислам динни алгъандан сора ант этип Файгъамбаргъа юйюне баргъанды да Хинд, юйюне барып, ол юйюнде тургъан тейрисин сындырып айтханды да: «Ненча джылны сеннге алданып, керти да деп сеннге табынып тургъан эдик. Сен а ташдан ташса, бир затынг да джокъду сени», — деп, Хинд да кесини юйюнде тейрисин алай сындыргъан. А уллу тейрилени чотлары алай болгъанды. Кесини къуллукъ этип, ол тейриге къарап тургъан адамы болгъанды. Ёмюрлюкге иътикаф этип алайда чыкъмайын. Уллу болгъанды. Тюбюнде, тёгерегинде алтынлары, тюбюнде алтынлары, аны къурманлары, целый бир храмлача бир затлары болгъанды. Аллайланы бирине, Уззагъа, Халид ибн Валидни ашырады Файгъамбар алейхиссалату уассалам аскери бла. Баралла да, баралла, сора Халид ибн Валид ол немени чачып, джер бла тенг этип, къайтып келген этеди. Къайтып келсе, Файгъамбар сорады, Аллахны саламы болсун анга: «Джукъ кёрдюнгмю?» — дейди. «Огъай, кёрмедим», — дейди. «Сен джумушну этмегенсе, къайт да ызынга, энтда къара да кел», — дейди. Сора Халид ибн Валид ызына къайтып келсе, ачыуланып кеси да, «Джер бла тенг этдим шо бу ташны», — деп келсе, къап-къара, джап-джалан тиширыу. Ол немени хранительницасы, орусча айтсакъ, ол тейрини хранительницасы. Сора къычырыкъ-сыйыт этип, Халидни кёргенлей, шашып башлайды да, сора Халид ибн Валид алып аны кесген этеди, ёлтюреди. Сора къайтып келсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Ма энди ёлтюрдюнг, ма энди ёлтюрдюнг Уззаны», — деп. Аны ызындан Амр ибн аль-Асны ашырады Сууагъ деген уллу тейриге. Ол тейриге ашырса Амрны, аллына аны да ол къараучусу чыгъады да, ол тиширыу айтады: «Сен мунга джукъ этеллик тюлсе, — дейди. — Кёрюрсе не этеригими», — дейди да, алады да Амр, чачады да, джер бла тенг этеди. Джер бла тенг этсе, соргъан этеди ол тиширыугъа: «Къалай кёрдюнг тейринги, ёмюрюнг унга къуллукъ этиб тургъан?» — десе, «Тауба этдим, Аллахха къайтдым, ислам динни алдым», — деб, ол тиширыу алай айтхан этеди. Аны ызындан Саад ибн Зейдни ашырады Манагъа, ючюнчю уллу тейриге. Ючюнчю уллу тейриге ашырса, ол да аны чача башлагъанлай, аллына чабыб чыгъады, ол бирдеча, Халиддеча, джалан, къара тиширыу бир хылымлы сыфаты бла, къычырыкъ-сыйыт этиб. Сора ол Саад ибн Зейд да неме этеди, биринчи ол хыйнычы тиширыуну ёлтюреди, аны ызындан ол тейрини чачыб, джер бла тенг этеди. Аны ызындан Халид ибн Валид ол тейрини чачыб келгенден сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам ислам динге чакъырыргъа Джазима деген бир элге ийген этеди. Динни алмайын, Файгъамбаргъа къаршчы туруб тургъан. Ол джерге барад, ол джерге барса, аскери бла мухаджирле, ансарла, джангы динни алгъан Салим деген тукъум. Баралла, ол адамла, ну, бедуинле болгъалла, джахил-джахилле. Сора Халидни аскерин да кёрселе, не, къоркъалла. «Сабаъна, сабаъна», — дейле. «Сабаъна» десе, «Динибизден кетдик, динибизден кетдик», — дейле. А Халид радыяллаху анху ангыламайды, «Динибизден кетдик» деген бла «Ислам динин алдыкъ» деген бир тюлдю да, сора «Не айталла?» деб, бир талайын да ёлтюрюб, талай бирин да тутмакъгъа алыб, алайда неме да болгъанды, Омарны джашы Абдуллах: «Тохта, не эте тураса, была тауба этиб туралла», — деб, ол да бир талай бир адамны да ёлтюрюб, сора Файгъамбаргъа къайтыб келселе, «Былай да былай болду хапарыбыз», — деселе, ол сагъатда айтханды да Файгъамбар алейхиссалату уассалам, къолларын да кёлтюрюб: «Я Аллахым, бу Халид этген затдан биз керебиз, биз анга къатышмагъанбыз, кесинден этгенди, я Аллах, бу затны», — деб, сора Алиден выкупларын джыйыб, ненча адамны ёлтюрген эсе да Халид, аланы выкупларын Али радыяллаху анху элтиб берген этгенди. Ма алайда болгъанды уллу дауур Халид бла Абдуррахманны ортасында. Ма бу затны юсюнде. Ол сагъатда айтхан Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «مهلا يا خالد، دع عنك أصحابي», — деб. «Эй, сабырлыкъ эт, Халид, сен мени сахабаларыма не аузунг бла, не къолунг бла заран салма», — дегенди. «Уаллахи, — дегенди, — Ухуд чакълы бир алтынны джойсанг да сен Аллахны джолунда, была джойгъан бир уучха тенг боллукъ тюлдю», — дегенди. Сиз къарасагъыз, Халид да Файгъамбарны сахабасыды. Файгъамбар кеси айтханды: «Аллахны къамаларындан бир къамады», — деб. Алай а ол хиджрагъа дери динни алгъан муслиманла бла хиджрадан сора динни алгъанла тенг боллукъ, алагъа айтхан, бизлеге айтмагъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, «Ухуд чакълы бир алтынны джойсагъыз да», — деб, хиджрагъа дери динни алгъан сахабалагъа айтханды. Аны ызындан ол 19 кюн ётгенден сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам хапарла келелле, Тоиф джанындан, Тоиф тёгерегинден тукъумла, Малик ибн Ауф деб башчысы, аскер джыйыб, Меккагъа тюшюб келе туралла деб. Уруш этерге, къазауат этерге, если къурейшлени джетмеген эсе къарыулары Мухаммадны, Мухаммадны адамларын тохтатыргъа, бизни къарыуубуз джетерикди деб, бютеу Тоифден келиб, Хауазин деген джерге тюшюб, алайдан да аскерни джыйыб, уллу талай мингле уллу аскер джыйыб, Мекка таба атлагъан этгенле. Эм ахыры келиб, бир 16-17 километр Арафат таба Меккадан ары санасанг, ма алайда бир ёзенде тохтагъан этгенле ала. Ол Малик ибн Ауф дегенни оноуларындан бир оноуу алай болгъанды. «Биргегизге аласыз, — дегенди, — болгъан не зат мюлкюгюз бар эсе, аны, къойларыгъыз, сабийлеригиз, къартла, анала, атала, рысхыгъыз, тюеле, ма не зат рысхы, юйде джукъ къойдурмагъанды». Сиз ангыларча, къарагъыз. 6000 къазауатха отношениясы болмагъан адамла келгенле. Сабийле, тиширыула, къартла. Аскерни арт джанында сюелирча, бу аскер къачыб кетмезча. 24 000 тюени алыб келгенди. Къазауатха керек болмагъан. 40 000 къойну алыб келгенле. Къазауатха керек болмагъан. Юч-тёрт арба топ-толу алтындан, кюмюшден мюлклерин джыйыб, арбалагъа алыб келген этгенле. Не ючюннге? Ол джыйгъан аскери, ол Малик ибн Ауфну джыйгъан аскери къоркъуб, къачыб кетмезча, ызларындан салгъан этгенле. Сора къартланы бири айтханды алайда: «Эй, Малик, сени бу эте тургъанынг неди?» — деген. Мухаммад хорлаб, была къачып башласала, сен была рысхыбызны чыгъаргъанбыз, сабийлерибизни чыгъаргъанбыз деп къарагъан этерикле депми тураса? Акъылынг бар эсе, быланы къайры болса да тауну ол бир джанына джашыр да, къачхан болса, былагъа тиймез, былагъа заран болмаз. Сен да къачып, болгъан мюлкюнг да, юйдегинг да Мухаммадны къолуна тюшсе, не этериксе десе, ол анга урушад: «Эй, къарт, къарт болгъанса, акъылынг да къарт болгъан, мен этген оноугъа къатышма, уже джыйылып турад», — деп, аллайла этген этед. Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, тахсачыларын ийип, ол тахсачылары чыгъып барып, къарап келип, хапар айтхан этелле: «Эй Аллахны келечиси, Тоифни тукъумлары, Хавазинни тукъумлары джыйылгъалла, только бир сейир тамаша барды», — дейди. «Аскерни арт джанында сабийлери да джылай, тиширыулары тюйюл, болгъан рысхыларын алып келгенле», — десе, Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ышарад: «Аллаху Тагъала бизге барыргъа керек болмай, болгъан трофейлени кеслери къолубузгъа алып келип къалгъалла была», — деп алай айтхан этед. Аллахны саламы болсун анга. Аны ызындан Файгъамбар да аскерин джыйып, ол 10 000 муслиманлы Меккагъа келген, чыкъгъан этеди, ары, ол айтханыбызча, 17 километр Арафат таба, былагъа алларына. 2000 муслиманлы джангы дин алгъанла Меккадан, ала да къошулуп, 12 000 болуп, алларына атлайла. Алларына атлап, сора бир джерде кече къалып, ашхамны да, джассыны да къылып, эртденбласына бир ёзеннге кирген этелле. Ол ёзенни чыкъдыла, аскерни аллына чыгъалла. Ол Малик ибн Ауф деген кечеден садакъчыларын, адамларын ол ёзенни ичинде эки джанына ма алай тизип чыкъгъан этеди. Тузакъ этип муслиманлагъа, аладан эсе алгъа джетип алайгъа. А джолда баргъан сагъатда айтхан этгенле была: «Ёмюрде быллай бир аскер джыйылмагъанбыз, бюгюн а къаллыгъыбыз ётюрюкдю бизни, бюгюн а хорларыкъбыз, тынч хорларыкъбыз», — деп. Сора Файгъамбар, Аллахны саламы болсун, ол сёзлени эшитип, ачыуланнган этгенди. «Хорламны берген Аллахды, сан бла хорламагъанбыз», — деп, ачыуланнган этеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора эртденбласы была ол ёзеннге кирип, муслиманла ётюп башласала, сакълап-сакълап туруп, ол Малик ибн Ауф «уругъуз» дегенлей, садакъладан уруп, эки джанындан чабышып, муслиманлагъа ургъан этелле. Кёп муслиманлы джаралы болад, кёп муслиманлы ёлед. Алайда, орусча айтсакъ, паника башланып, хар ким бирер джерге чапхан этед. Кимин тюе теплейд, кимин ат теплейд, каша болуп, Файгъамбарны, Аллахны саламы болсун анга, биргесине 80-ге джууукъ бир адам болмаса, бир деп бир адам къалмай кетеди. Сора Файгъамбар айтады Аббасха, Аббасны бир да уллу тауушу болгъанды. Аллах рахматы бла къарасын, бизни Али хаджича бир да уллу болгъан. Сора айтхан этгенди: «Эй, Аббас, не къычыралгъанынгы къычыр да, мухаджирлени ансарлагъа айт да, неме этсинле, бери къайтсынла», — дейди. Сора Аббас къычырады: «Эй, мухаджирле, эй, ансарла, Файгъамбар былайдан былайгъа джыйылыгъыз, Файгъамбар былайдан былайгъа джыйылыгъыз», — деп. Сора аны эшитгенлей, ол мухаджирле, ансарла акъырын-акъырын тохтап, аллай къачыуда баралла, дейди. Тюелерин тохтатып буралмайын, тюени юсюнден чынгап тюшюп, къамаларын алып, ол тюе баргъаныча къачып барып, кеслери акъырын-акъырын Файгъамбаргъа джыйылып башладыла. Аны ызындан Аббас къычырды: «Эй, ансарла, эй, ансарла, къайдасыз, къайдасыз?» — деп. Сора тукъум-тукъумну айтып башлады: «Ол тукъум къайдасыз, бу тукъум къайдасыз?» — деп. Сора къысха заманнга бир талай бир адам джыйылгъанлай, Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, ол джыйылгъанла бла биргелей, бу тузакъ этген мушрикле бла урушну башлап, 2 сагъат, 3 сагъат, андан кёп бармагъанлай, Аллаху Тагъала хорлам берип, кёбюсю къачханлыкъгъа, ол къалгъанла бла биргелей Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, урушну хорлагъан этеди. Урушну хорлайды да, ол мушрикле юч джерге къачалла. Бир кёбюсю Тоифге къачад, анда къалагъа кирирча. Бир кесеги Нахлагъа къачад, бир кесеги Аутас деген эки джерге къачалла. Ол эки джерге Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, эки гитче аскерин ашырад да, адамланы кёбюсюн алып, ол болгъан къолларында да трофейле, тиширыула, къартла, ол болгъан тюеле, къойла, барын да бир джерге джыйып, бир джерни аты да барды, ол джерге джыйып, алайгъа къараучуланы да салып, «Сиз былагъа къарай туругъуз, бусагъатда юлешмейбиз, быланы тутаргъа керекди», — деп, Тоифге атлагъан этеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Тоифге атлайды, ол эки аскери да, Аутас деген джерде да, Нахля деген джерде ол мушриклени къырып, Файгъамбаргъа къошулуп, Тоифге баргъан этелле. Тоифге бара-бара джолда бу Малик ибн Ауф дегенни кесини уллу къаласы болгъанды, тукъуму джашагъан джер. Алайда аны къаласын да чачып, аны къаласын да чачып, джер бла тенг этип, Тоифге баргъан этелле. Тоифге баралла да, ол уллу шахарды, уллу къаласы, ол немеле бары да ол къалада бугъунуп сакълап тургъанла. Ашлары бар, суулары бар. кеслери, муслиманла уруп алалмасала, джылдан артыкъны туралгъан этерикди ол къаланы ичинде, ашлары да, суулары да аллай кёпдю. Муслиманла тёгерекге алып, ол къаланы 20 кюн тургъалла. Кюрешгенле, бу катапультала, манджаникъле бла да атханла, къабыргъасын тешейик деп да кёргенле. 20 кюнню алайда кёп муслиманлы джаралы да болгъан, ол къайнагъан джауну къуйгъанла, садакъланы от этип атып, кюйдюрюп, къалай да болсун, муслиманла ол къаланы алалмагъалла. Сора Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам къартланы бири келип айтхан этеди: «Эй Аллахны келечиси, — дейди, — была тюлкюлечалла, — дейди. — Кёбюсюн хорлагъансыз, къыргъансыз. Былайда къалгъанла, — дейди, — сизни ёлтюрюп, сизге заран этип тургъан болмаса, кёресиз, алалмайсыз», — дейди. Сора, а кетип къалсагъыз, — дейди, — была мындан чыгъарыкъла, джукъ этеллик тюлле, была тюлкюлечалла, алайда туруп тургъанлыкъгъа, бир зат да этеллик тюлле, чыкъма къой бери къаладан, — деп алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам оноуун джаратып, там Омаргъа айтып: «Омар, айт адамлагъа, тамбла эртденбла чыкъгъан этебиз джолгъа, кетдик, къойдукъ бу къаланы», — дейди да. Сахабала разы болмайла: «Эй Аллахны келечиси, ненча баргъан эсек да, къаланы тёгерекге алсакъ, алып тургъанбыз, муну да аллыкъбыз, бир алайыкъ», — десе, «Кёрюгюз», — дейди. Эртденбласына баралла да, энтда къаланы алабыз дейле, энтда талай ауушат, талай джаралы болат, ол къайнагъан джаудан къуюп, сора кюн ортадан экиндиге джууукъ келелле да: «Эй Аллахны келечиси, разыбыз энди кетерге», — дейле. Алай эсе Файгъамбар алейхиссалату уассалам кюледи да: «Разы эсегиз, хазыр болугъуз, джолгъа чыгъабыз», — дейди да, саллаллаху алейхи ва саллам, ызларына чыгъып келип, Джиърана деген джерге джетген этелле. Ол Джиърана деген джерде джыйып тургъандыла болгъан ол трофейлени. Ма ол 24 000 тюе, 40 000 къой, ма аланы бары да алайда джыйылып тургъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хазна къалмай эки ыйыкъны ма алайда олтуруп сакълагъан этгенди. Бу адамла, Аллах джазыкъсынып, ислам динни алып къайтып келселе, рысхыларын да, сабийлерин да, аталары, аналары, юй бийчелери ызларына къайтарырча. А чачып, муслиманлагъа юлешип, болгъанны бошагъандан сора къайтып келселе, къыйын боллукъду. Аны къолундан аны алгъан, муну къолундан, эки ыйыкъны сакълагъан этеди. Къурейшлени башчылары, ол араб тукъумланы башчылары разы болмайын туралла. Бир кюн туралла, эки кюн туралла, бир ыйыкъ туралла, эки ыйыкъ болса, уже неме этелле: «Эй Аллахны келечиси, уруш этип алгъанбыз, хакъыбызды. Энди эки ыйыкъ ётдю, бир чачсакъ а», — деп, уже бары да бай разы болмагъанча кёрсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам эки ыйыкъ сакълагъандан сора чачып башлагъан этеди. Не затны чачады? Ислам динде Аллаху Тагъала юлешген этгенди трофейлени. Ол джыйылгъан трофейлени бешге юлешелле да, тёртюсю уруш этгенлеге болад. Аты бла келгеннге быллай бир, джаяу келгеннге быллай бир, тюе бла келгеннге быллай бир деп. Ол бешден бири Аллахныкъыды, Аллахны келечисиди. Аллахны келечиси къайры сюйсе, кимге сюйсе, анга береди. Алай да Къуранда джазылып туралла. Мискинле, джарлыла, аталары, аналары болмагъан ёксюзле, Аллахны джолунда джюреклени байларча деп. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол джюреклени байларча деп, Къурейшлени башчыларына, тукъумланы башчыларына динни алгъан юлешип башлагъан этеди. Анга 100 тюе, анга 100 тюе, анга 1000 къой, анга 100 къой, алай юлешеди. Дунияда алайда болгъан джерден бедуинле бары чапхан эте туралла. Мухаммад рысхысын чача турады деп. Алай чапханла Файгъамбарны алейхиссалату уассалам юсюне, абасын тешип, юсюнде «меннге да, меннге да» деп. Файгъамбар алейхиссалату уассалам бериракъгъа кетип, терекни къатына: «Тохтагъыз, адамла, нем бар эсе, барын да чачарыкъма, къолумда джукъ къоярыкъ тюлме, сабырлыкъ этигиз», — деп, ол байларына, бийлерине кёбюрек, бирине эки тюе, бирине юч тюе, хар бирине ол хакъыча чачып чыкъгъан этеди барына да. Болгъан немени, ол къазауат этгенлени трофейлеринден къалгъанны, бешден бирин. Алай чачып чыкъса, Саад ибн Убада, ансарланы башчыларындан бир башчысы, келеди. «Эй Аллахны келечиси, ансарла бары да мудах болгъалла, — дейди. — Сен ол бешден бирин чачдынг, — дейди, — дуния бла бир затны. Къурейшлени башчылары, ол тукъумну башчысы, ол тукъумну башчысы, ол тукъумну башчысы. Бизге, — дейди, — ансарлагъа бир не бир затчыкъ да джетмеди», — дейди. Алай айтса: «Эй Саад, а сен кесинг къалай сагъыш этесе?» — дейди. Алай айтса, айтады да: «Мен да миллетим бла биргеме», — дейди Саад радияллаху анху. Алай айтса: «Чакъыр бери барысын да», — дейди да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Сора чакъырса, бары да отдельно джыйылып, киши болмагъан джерде. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Я маъшарал ансар, — дейди, — эй ансарла, — дейди, — мен эшитдим, — дейди, — сиз, меннге джетген сизни ол айтханыгъыз, джюрегибиз, былай, джюрекде былай разы болмайча, былай мудах болуб къалгъан затыгъыз барды мени бу чачханымдан немени, дейди. Сора мен сизни тейрилеге табыныб тургъан джерде ислам динни нюрюн келтириб, тюз джолгъа келмедигизми, дейди. Сиз, дейди, бири-биригиз бла уруш этиб, тукъумла бир-биригизни чачыб тургъан джерде Аллаху Тагъала сизни джюреклеригизни байламадымы, бир уммет этмедими десе, хо дейле, алай айтсала, энди сиз меннге джууаб беригиз, дейди Файгъамбар. Сиз меннге джууаб беригиз, дейди. Эй Аллахны келечиси, не джууаб берейик, дейди. Алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Эй Мухаммад, дерге боллукъсуз сиз, — дейди. — Сени къауумунг сени къыстагъан сагъатда биз сени юйюбюзге алдыкъ дерге боллукъсуз, — дейди. — Сен мени ашаргъа, киерге джюгюм болмагъан сагъатда мени кесигизге алыб, мени ашатхан да этиб, мени кийиндирген да этиб, ислам диннге билек болуб, ислам динни джайдыкъ деб айтырчасыз сиз, эй ансарла», — дейди. Алай айтсала, башларын энгишге иелле, башларын ийселе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «А сиз разы болмусуз, болмаймысыз, эй ансарла?» — дейди. «Мен, — дейди, — ол иманлары, динлери къарыусуз адамлагъа, джюреклери динде бегинирча, кимлеге тюеле бердим, кимлеге къойла бердим, кимлеге аны бердим, кимлеге муну бердим, — дейди. — И сиз къарагъыз, — дейди, — хар бири кетерикди, — дейди, — тюеси бла, къою бла. Сизни уа иманыгъызгъа ышаннган эм мен, хар ким тюеси бла, къою бла кетген сагъатда, сиз Аллахны келечиси бла кетериксиз, аны алыб кетериксиз сиз биргегизге», — десе, джылайла, дейди, ансарла бары да, радыяллаху анхум. «Эй Аллахны келечиси, ангыламагъан эк, эй Аллахны келечиси, ангыламагъан эк», — деб, хадисде алай келеди, сакъаллары суу болгъунчунга бир джыладыла деб ансарла, ридуануллахи алейхим. Алай этиб Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам болгъан ол немелени чачыб бошагъандан сора, экинчи кюнюне келелле 14, ол Хавазин деген тукъумдан, ол алайда ол джыйылыб, ол Файгъамбаргъа къазауат этиб келген, ол Хунейнде ол адамланы 14-ден башчылары келед: «Эй Аллахны келечиси, ислам динни алгъанбыз, тауба этгенбиз, ислам динге къайтханбыз, тилейик сенден, рысхыларыбызны бир къайтар, юй бийчелерибизни, аналарыбызны, сабийлерибизни бир къайтар», — деб. Субханаллах. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Ма сагъатлай кюн орта намаз боллукъду. Намазны къылайыкъ да, намаздан сора ёрге туругъуз да, болгъан адам да эшитирча бир айтыгъыз бу сёзюгюзню», — дейди. Сора кюн орта намазны къылгъандан сора: «Эй адамла, биз тауба этгенбиз, ислам динге къайтханбыз. Кесибизни терслигибиз бла сизни къолугъузгъа тюшгенди рысхыбыз, ахлубуз, зат», — деселе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ёрге турад да айтад: «Эй адамла, — дейди, — мени эмда Абдулмутталибни юйдегисине, мени юйдегиме, ол Файгъамбарны алейхиссалату уассалам юзюгю, тукъумуну юйдегисине тюшгенлени биз сизге къайтарабыз», — дейди. Алай этгенлей, мухаджирле туралла да: «Эй Аллахны келечиси, ол сен этгеннге биз да этебиз, сен разы болгъаннга биз да разы болабыз, биз да къайтарабыз», — дейди. Алай этселе, ансарла туралла да: «Эй Аллахны келечиси, биз да къайтарабыз», — дейди. Бир тукъумну башчысы турад да: «Мен да, мени тукъумум да къайтармайд», — дейди. Энтда бир башха тукъумну башчысы турад да: «Мен да, мени тукъумум да къайтармайд», — дейди. Энтда башха Тамим деген тукъумну башчысы турад да: «Биз да къайтармайбыз», — дейди. Сора алай этселе, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Эй къауум, — дейди, — хакъ керти болуб бу адамла сокъураныб, тауба этиб, Аллахха къайтыб, муслиманла болуб келгенле, — дейди. — Сиз, — дейди, — сизни хакъыгъызды, сиз къазауат этгенсиз, трофейни алгъан сизни хакъыгъыз, — дейди. — Алай а сиз бу затны бюгюн алагъа берсегиз, — дейди, — энди келир фейден, фей деб ол урушда алыннган немеди, эндиги келир фейден алты къат берилир сизге, адамлагъа затларын бир къайтарыгъыз», — десе, къыйырдан-къыйырдан ол тукъумла, тукъум башчыла туруб: «Биз да къайтарабыз, биз да къайтарабыз», — деб, ол адамлагъа мюлклерин, рысхыларын, ол именно ол динни алгъанланы барын да мюлклерин, рысхыларын, ахлуларын ызына къайтаргъан этелле. Аны ызындан Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол джерден ызына Меккагъа къайтыб, джолда да ихрамгъа кириб, умра этиб, умраны да къылыб, ызына Мединагъа атлагъан этеди, саллаллаху алейхи ва саллам. Андан ары боллукъну келир дерсде айтырбыз. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.